Malawi Today. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndi ine Maulana Lemani ndi mzangayu Savita Wirima. Koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wasimikizira anthu kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuonesesa kuti pasapezeke munthu yemwe afe ndi njala m'dziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo okwana 224 alumbiritsa kuti sopano ayambe ntchito yawo posatira chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers yazipezera malo mu mpikisano wa WAFCON pomwe yagonjetsa timu ya Angola ndi zigoli ziwiri kwa do. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasimikizira anthu kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuonesesa kuti pasapezeke munthu ofa ndi njala m'dziko muno. Profesa Mutharika wanena izi ku Mangochi pamene amalankhula ndi anthu pa ulendo wake opita m'boma la Lilongwe komwe akukagwira ntchito zina za boma. Mtsogoleriyu walankhula izi posatira pempho lochokera kwa mafumu a m'bomali omwe anati anthu ochuluka m'boma la Mangochi akuyembekezeka thandizo la chakudya chifukwa ambiri sanakolere zokwanira. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa ulendo wake opita mu mzinda wa Lilongwe, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anayamba waima pa mphambano yaikulu ya boma la Mangochi pomwe panasonkhana anthu ochuluka omwe amafuna kuti mtsogoleriyu awalankhule. Ena mwa akuluakulu omwe analandira mtsogoleri wa dziko linoyu ndi mafumu, atsogoleri a mipingo komanso nthumwi za nthambi za boma ku konsolo ya boma komanso town ya Mangochi. Ndipo poyankhula kwa anthu omwe anasonkhanawo, President Mutharika anayamikira anthu a m'boma la Mangochi komanso chigawo chakumvuma chifukwa cha chikhulupiriro chomwe akhala ali nacho mwa iye komanso chipani cha DPP ngakhale mu nthawi yomwe chipanichi chinali chitatuluka m'boma. Ndipo walonjeza kuti boma lichita chotheka kugwira ntchito za chitukuko chopindulira Malawi wina aliyense. Pa nkhani yokhudza chakudya, President Mutharika wati boma lakwanitsa kugula chimanga chokwanira kuchokera m'dziko la Zambia chomwe chiyambe kufikira anthu kuyambira lachisanu likudzali. Afumu afuta njala kulenja yatha chimanga tachipeza choposa 220 metric tons tachigula ku Zambia chiyamba kubwera Friday. Mtsogoleri wa dziko linoyu amayankhapo pa pempho lomwe mafumu anapereka m'bomali lonena kuti anthu ochuluka m'bomali ali pa chiopsezo cha njala kamba kuti sanakolole zakudya zokwanira mu nyengo ya ulimi yapitayi. Ripoti laposachedwapa la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC likusonyeza kuti anthu pafupifupi 5 million ndomwe akusowekera thandizo la chakudya m'dziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ikufuna ndalama pafupifupi 200 billion kwacha kuti ithe kufikira anthu onse omwe akhuzidwa ndi vuto la njala m'dziko muno. Mkulu wa nthambiyi Wilson Moleni anena izi pa msonkhano wa atolankhani pomwe amafotokoza momwe nthambi yakonzekera pa ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhuzidwa ndi vutoli. Ntchitoyi iyamba pa 1 November chaka chino ndipo ayikhazikitsa m'boma la Machinga. Beatrice Mwape waza ndi ripoti. Kuchedwa kwa mvula yomwenso imabwera mwa njomba nthawi zina ng'amba ngakhalenso nyengo yosakhazikika ndi ena mwa mavuto omwe anakhudza chaka cha ulimi cha 2024-2025 zomwe zachititsa kuti zokolola zikhale zochepa. Pachifukwachi ripoti lofotokoza momwe zinthu zilili lati Malawi 4 million ndi omwe akhudzidwa ndi vuto la njala ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yatiyamba kugawa thandizo kuyambira pa 1 November 2025 mu nyengo yomwe dziko lino limakhala ndi chakudya chochepa. Mawu ake pa msonkhano wa atolankhani, mkulu wa nthambi ya Dodma Wilson Moleni ati nthambiyi ikufunika ndalama zokwana 209 billion kwacha kuti ifikire onse ndipo pakadali pano akwanitsa kupeza 61 billion kwacha.
Amoleni ati gawo la zakudya likufunika ndalama zokwana 168 billion kwacha ndipo Dodma yapeza 46 billion kwacha ndipo ikuperewera ndi ndalama zokwana 122 billion kwacha. Iyo ati pakadali pano nthambi ikukambirana ndi abwenzi ake ena amdziko muno komanso kunja kwa dziko lino kuti athe kupeza ndalama zomwe zikutsalirazi kuti afikire aliyense yemwe akhudzidwa ndi njala. Kufika lero anthu akufuna kwabwino komanso kuphatikiza boma tapeza ndalama zokwana 46 billion ndipo kwasala kukuperewera ndalama yokwana 122 billion kuti tifikire anthu onse amene akhudzidwa. Ndifotokoze kuti kukhazikitsidwa kwa maboma ena ngati malo angozi kwambiri state of disaster ndi njira ina imodzi imene tikugwiritsanso ntchito kuti tifikire mabungwe ndi maboma amene angathe kutithandizira pa vuto limeneli la njala. Mwinanso ndionjezere kunena kuti ngakhale kuti ndi maboma 11 wokha amene akhazikitsidwa ngati maboma amene muli njala yayikulu, kunkhani yogawa chakudya tifikira maboma onse 28. Malinga ndi Amoleni, khomo lililonse lidzilandira thumba la 50 kg lachimanga kapena ndalama zokwana 90,000 kwacha. Ndipo ati boma laperekanso matani 25,000 achimanga ochoka ku nkhokwe zake omwe awagawe m'miyezi ya Novemba ndi Disemba chaka chino. Dodma yati thandizo lomwe ayipeza pakadali pano lachokera ku boma la Malawi, UK, Ireland, Germany, Netherlands, Korea, Norway, China, komanso World Bank ndi mabungwe a USAID ndi World Food Program. Mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, walengeza kuti maboma 11 omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno akufunika thandizo mwachangu. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha Frank Mbeta kukhala mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo. Mtsogoleriyu wasankhanso Mai Gertrude Hiwa kukhala mlembi wamkulu ku nduna wa zamalamulo. Pomwe a Festina Maere awasankha kukhala mkulu oyimira boma pa milandu. Mai Kathy Maulidi awasankha kukhala ofalitsa nkhani za ku nyumba ya boma. A Henry Mukuna awasankha kukhala mlangizi owonetsetsa kuti boma likukwanirisa malonjezo ake a manifesto. Ndipo Apostle Timothy Koviwa awasankha kukhala mlangizi wamkulu pa nkhani za chipembedzo. Mlembi wamkulu wa boma wati maudindowa ayamba kale kugwira ntchito. Bungwe la Public Affairs Committee PAC lalangiza aphungu a nyumba ya malamulo omwe angosankhidwa kumene kuti akatumikire pokwanirisa zosowa za anthu omwe awasankha maka pa nkhani za chitukuko m'madera mwawo. Polankhula ndi MBC, Bishop Clifford Matonga wati ndizomvetsa chisoni kuona kuti anthu ena amayiwala kutumikira zofuna za anthu a m'madera awo. Mwazina Amatonga alangiza aphungu atsopanowa kuti aonetsetse kuti ndalama ya thumba lapadera ya CDF ikupindulira anthu madera awo posaganizira zipani zomwe iwo akuchokera. Amatonga anayankhula ndi Mayeso Chikhadzula. Choyambirira tayamikire kuti apambana pa chisankho chimene changochitikachi kunali mipikisano yosiyanasiyana kumadera kumene akuchokera. Titalankhula mawu amenewo anthu ambiri aphungu akasankhidwa amayiwala kumene achoka, amayiwala constituency kumene achoka, sapita konso sakhalanso akulumikizana ndi anthu a constituency. Ena akachoka basi kupita mtawuni kudzaonekera ndi nthawi ya zisankho zina. Kulero kuti sathandiza dziko, sathandiza constituency. Kuli ufulu tsopano kumati ma constituency azikhala ndi ndalama zoyendetsera constituency imene machedwa constituency fund. Anthu ambiri akhala akuononga ndalama ngati zimene zichazosabweretsa chitukuko kwenikweni mdera lawo. Aphungu a nyumba ya malamulo aonetsetse kuti akutumikira anthu a dera lawo kubweretsa chitukuko ndi ndalama zimene zichakondetsetsa kuti mavuto a constituency akuthana nawo. Undu umodzi wa ulangizi umene tingapereke kwa members of parliament amene akulombera mpanopa.
Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC muli ndi ine Maulana Lemani ndi mzangayu Savita Wirima nainso mitu yake. President Mutharika wasimikizira anthu kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuonesesa kuti pasapezeke munthu amene afe ndi njala mdziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo okwana 224 alumbira tsopano kuti ayambe ntchito yawo potsatira chisankho chomwe chinachitika pa 16 Septemba chaka chino. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers yazipezera malo mu mpikisano wa WAFCON pomwe yagonjetsa timu ya Angola ndi zigoli ziwiri kwa 2. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi atsindika kuti boma liwonesesa kuti likuyika ndalama zokwanira ku madera onse a mdziko muno kuti chitukuko chipite patsogolo pomwe anthu ochuluka akupitilira kukhamukira madera a mtauni. Asaidi ati boma likuziperekanso mpata kwa makhonsolo kusankha chitukuko chomwe iwo akufuna kuti ndalamazo zizigwira ntchito moyenerera. Catherine Banda walemba ripoti ili. Dziko la Malawi lili pa mndandanda wa mayiko omwe chiwerengero cha anthu okhala mzinda ndi m'matauni chikukwera kwambiri. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ati anthu 20 pa 100 aliwonse akukhala m'mizinda ndi m'matauni zomwe zimadzetsa mavuto osiyanasiyana monga kusowa kwa nyumba ndi zinthu zina zofunika. Iwo ati kamba ka izi zikufunika magulu onse okhudzidwa kuchilimika kuti anthu adzipeza zonse zoyenera pomwe akukhala m'maderawa. Asaidi ati boma layika ndondomeko yoyika ndalama zokwanira ku makhonsolo kuti anthu akumaderako adzitha kusankha chitukuko chomwe chikufunika m'madera awo. Iwo ati boma liyikanso anthu omwe ali ndi ukadaulo kuti ndalamazo zizigwira ntchito moyenera. Apa iwo awonjezera kuti akuyang'ana ndondomeko ya mphamvu ku anthu kuti ithandizire kwambiri pa nkhani yoonetsetsa kuti m'madera onse a mdziko muno chitukuko chikupita patsogolo. Boma latsopano laganiza kuti ndalama zambiri za chitukuko zizipita ku constituency. Ichi nkutanthauza kuti anthu amene ali kumadera azikhala ndi mphamvu yogwirizana zoti achite zoti athandize anthu awo chifukwa chitukuko cha ku Rumpi ndi kutcholo chikoza khala chosiyana chifukwa kuti anthu mwina aku Rumpi pali zimene akufuna pamene akutcholo palinso zawo zimene akufuna. Choncho tikatumiza ndalama zambiri kuma constituency zipangisa kuti anthu kumene kuja azitha kumapanga zofuna zawo, misewu yawo, manga masukulu awo, zina ziti zofunikira, kubweresa madzi ndi zina zonse zisowa kuti pa constituency azikhala ndi mphamvu yayikulu yosamala ndiponso yotukula. Tikatero tionesesa kuti dera lililonse lizitukuka nthawi imodzi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la United Nations Ana Claudia Rosbach ati apitilira kugwira ntchito limodzi ndi Malawi potukula matauni ndi m'mizinda ndipo alimbikitsanso ndondomeko zabwino zopititsa patsogolo chitukuko. Mkulu wa mzinda wa Lilongwe Amacloud Kadamanja avomereza kuti anthu ochuluka akupitilira kubwera mu mzinda wa Lilongwe ndipo ati ayika ndondomeko zofuna kuonetsetsa kuti mavuto a nyumba a mu mzindawo akuchepa komanso kuti chitukuko chomwe chikuchitika chizigwirizana ndi kuchuluka kwa anthu. Nde penga Lilongwe City Council chimene tinapanga nditonena kuti malo amene tinawo ndi omwewa sangathenso kukula chongofunika nchionetsetsa kuti malo amene alipo anthu agwiritse ntchito malingana ndi mmene ife takonzera. Nde mapulani amene timakhala nawo timatha kuwaonetsera anthu kuwafotokozera kunena kuti ngati afuna kumanga nyumba ndiye kuti taonetse dera loti akhoza kumanga nyumbayo. Pakali pano mwina mwamva ndithu kuti tili ku area 27. Uwu ndi msonkhano wachinayi oyang'ana za m'mizinda ndi m'matauni pomwe oyamba unachitika mu 2008 kenaka mu 2011 ndipo otsiriza unachitika mu 2018 ndi cholinga choti adzikambirana zokhudza ndondomeko zokonzera mavuto omwe alipo m'mizinda. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Nthambi ya unduna wa zaumoyo ya Public Health Institute of Malawi mogwirizana ndi nthambi zina komanso mabungwe osiyanasiyana yati zokonzekera zonse zili mchimake zokhuza msonkhano wa ochita kafukufuku mdziko muno kuyambira pa 29 mpaka pa 31 mwezi uno mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Dr. Evelyn Chitsa Banda anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe.
malinga ndi abanda cholinga cha msonkhanowu ndi kubweretsa pamodzi ochita kafukufuku maka wa zaumoyo mdziko muno ndi cholinga choti agawane zomwe amapeza akachita kafukufuku komanso kupititsa patsogolo ntchito zaumoyo mdziko muno. Iwo akufotokoza nyengo zimene tikukhala masiku ano ndi tekinoloji ndi zina zotero zikufunikanso kuti ngakhale mmene tikuonera odwala mmene odwala timawasamalirira mmene amalandira chithandizo tiyenera tiziyendera limodzi ndi tekinoloji. Ndiye tinaonikira kuti pali anthu ambiri amene amapanga ma research makafukufuku osiyanasiyana okhudzana ndi zaumoyo komano alibe mwawi woliuza dziko zimene iwo wachita zimene iwo wapeza ndi zimene iwo akupempha kuti mabungwe amene ali ndi udindo wopereka chithandizo chimenechi achite kuti anthu amene akulandira zithandizo za umoyo akhale kuti akulandira zithandizo zabwino zovomerezeka mu nthawi yake. Dr. Adrian Ruhanga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CLIMS ndipo poyankhulapo zokhuza msonkhanowo ati msonkhanowu ndi chida cha mphamvu chothandizira kubweretsa kusintha mu ntchito za umoyo komanso kafukufuku yemwe anachita mdziko muno. Malinga ndi Aruhanga msonkhanowu uthandiziranso ochita kafukufuku kuti azigwira ntchito zawo molingana ndi momwe achitira kafukufuku wa zaumoyo mdziko muno. Papa tikubweretsa mabungwe osewa pamodzi kuti umboni wonse umene wapangidwa generate ukhale pamodzi komanso zimathandizira kuti anthu ena aziwe kuti kafukufuku amene ndifuna ndipange anthu ena anatani anawupanga kale ndiye tisaubwereze. Ndiye kuti timakamba za nkhani ya funding imene yapangidwa cut at the moment zikupezeka kuti tikukamba za nkhani ya efficiency kuti ndalama zimene tili nazo tikuzipeza zizigwiritsa ntchito motani molondola. So mbali ina imodzi kafukufuku umakhala odula kwambiri ndi anthu akamapanga kafukufuku obwereza kuti wapangidwa kale zimakhala ngati mukungopanga waste ma resources amene muli nawo. So kubweretsa anthu pakamodzi zithandiza kuti tiubwetse umboni pakamodzi ndi kupanga align with the National Health Research Agenda komanso zithandizira kuti anthu ena amene amafuna apanga kafukufuku ofananizana ndi azawo aziwe kuti kodi kafukufuku tinapanga kale ndi tisaubwereze yayi. Aphungu a nyumba ya malamulo okwana 224 alumbira tsopano kuti ayambe ntchito yawo potsatira chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino. Mwambowu ukusindika zakuyamba kwa zokambirana za nyumbayi zomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika atsegulira lachisanu pa 31 Oktoba. Tili ndi ripoti ili la Isaac Jali ndipo Margaret Babando ndiye mwakuwerenga. I, Francesca Masamba Tiula, do swear that mwambo olumbirawu ukusonyeza chiyambi cha ntchito yawo ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Ntchito yolumbiritsa aphunguwa yomwe inayamba lolemba pa 27 Okutobala akuangula pa 28 Okutobala ndipo aphungu okwana 224 ndi walumbira. Poyankhula atalumbira mnyumbayi phungu wa dera la Chiladzulu Thumbwe omwenso ndi nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati aphungu akhala odzipereka potumikira Amalawi. Ineyo ngati MP wawo ndiyesesa kuti zomwe timakamba nthawi ya campaign mapromesa amene tinapereka tionesese kuti zimene zachitika. Komanso akwa Malawi wonse ndifuna choyamba akhulupirire Profesa Peter Mutharika ndi president amene akuziwa mavuto awo amene anakhalapo president akuziwa mavuto awo komanso asimikizire kuti zomwe nanena Profesa Peter Mutharika zichitika chifukwa iye afuna kuti siko isapitirire amene zinali anzathu amene amayendesera afuna kuti chuma cha ziko chiyende bwino komanso moyo wa Malawi usinthe. Mawu ake phungu wa dera la Mangochi Southwest a Shadrack Namalomba ati Amalawi akuyenera kulandira chitukuko mofanana posatengera chipembedzo chipani komanso zina zowasiyanitsa. Anthu ndithu atsimikizire kuti president uyuyo ndi chipani cha DPP ndi aphungu ake ifeyo sitinabwere kunoko kudzasewera ya tabwera kuno kudzathandiza Amalawi kudzaseva Amalawi. Tikufuna kuti Malawi akhale wabwino, Malawi akhale osangalala. Osatinso kungosangalala anthu adera limodzi kapena district limodzi. Tufuna aliyense. Kaya iwe ndi wa kunsanje usangalale nawo, kaya iwe ndi wa kunzimba usangalale nawo, kaya ndi wa kuchitipa usangalale nawo, kaya wa kumangochi usangalale. Osati uzisankhidwa. Kaya ndi wa mtundu wanji, kaya ndi wa Khristu, kaya ndi wa Islamu. Aliyense
akhale ndi mwayi wosangalala mdziko lake lino la Malawi. Izi zimene Profesa Arthur Peter Mutharika tinganene pano ndi chipani chake ndi boma lake zimene wakuonza kuti akafikira Malawi. Kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi likhala ndi aphungu okwana 224 kuchokera pa aphungu 193 potsatira ntchito yomwe bungwe la MEC linachita pogawa madera atsopano aphungu. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ikasewera nawo kumpikisano wa matimu a Africa wa atsikana pomwe yapeza malo kumpikisanowo itagonjetsa Angola ndi zigoli ziwiri kwa do. Faith Chinzimu ndiye wamwesa zigoli zonse za Scorchers mchigawo chachiwiri kuti timu iyi ipite kumpikisanoyi kwa nthawi yoyamba. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika wasimikizira anthu kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuonetsetsa kuti pasapezeke munthu amene afe ndi njala mdziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo okwana 224 alumbira kuti tsopano ayambe kugwira ntchito yawo potsatira chisankho chomwe chinachitika pa 16 Septemba chaka chino. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers yazipezera malo mu mpikisano wa WAFCON pomwe yagonjetsa timu ya Angola ndi zigoli ziwiri kwa do. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa MBC MW kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Maulana Halemani ndi nzangayu Savita Wirima. Tikufunireni usiku wabwino.